Вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сират йийцарехь хьадогӀуш дара вай. АллахӀан амарца Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀарадаьккхина дин кхайкхо волавелча, мушрик нах чӀогӀа Ӏазап далийра Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам. Халонаш, баланаш хьегийтара Делан Элчане, цуьнан сахьабаша зе дерг зе дира цара шайн ма-хуьллу. Амма мискъала зарратал Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен балхе юхавер волуш вацара хьуна. Иццал шайна Ӏазап цара деш лаьтташехь, динан тӀе юхабахалц, цунна тӀаьхьахӀиттина болу асхьабаш бацара хьуна. Шайн кхин даимане цхьа а дан хӀума ца хилча, цу мушрик наха, цу эланаша барт бира бах. Вовшах а кхетта, цхьа кепара йистехь еза вай кхунна аьлла, барт хилар бах. Уьш боху а бойдий, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тайпана хьалхара нах болуш бойту уьш бистхалхе. Цхьа йистехь езар ву вай хӀуъа дина, Мухьаммад дӀа ца ваккхахьа, вайна паргӀато хир яц олий, уьш ша цу хьалхара нах болуш бойту. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тайпана Бану ХӀашим, Бану МуттӀалиб бохуш. Цара олу Ӏабдул-МуттӀалибе, Абу ТӀалибе: «ХӀара хьан Мухьаммад бахьана долуш, хьуна гуш ду хуьлуш дерг. КӀантан денан юкъахь мостагӀалла ду даьржаш, вешин вешин юкъахь мостагӀалла ду даьржаш Мухьаммад бахьана долуш. Мухьаммадца дохьуш долу хӀума бахьана долуш, деана долу хӀума бахьана долуш, инзаре мостагӀалла ду вайна юкъахь долуш. ХӀара хӀума иштта дӀадодахьа, вайна юкъахьа цхьа а барт хир бац, даим мостагӀий долуш лаьттар ду вай. Вай цхьа йистехь еза олий бистхуьлуш». Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тайпана нах шаберш бусалба а бац, царах дукхахберш, ма-хуьллу, дукхахберш керста нах бу, мушрик нах бу уьш. Цара дуьхьал боху уьш царна. Цхьанне кепара тӀе ца дуьту цара цу эланаша деана долу къамел. ВаллахӀи, олу цара, нагахь санна тӀе шайн тӀаьххьара саг веллалц шаьш тӀом бан беза аьлча, тӀом бийр ма бу шаьш. ТӀаьххьара адам цӀий охьадаллалц тӀом бан беза аьлча, шаьш тӀом бийр ма бу, амма Мухьаммадан лур ма вац шаьш аьлла, дуьхьал боху уьш. ТӀаккха цхьанне кепара дан хӀума дац цу мушрик нахана. Мухьаммад тӀекховшалуш бац уьш, цара барт боху. Массо а эла вовшах а кхетий, цара барт боху. Вай, и Бану ХӀашим, Бану МуттӀалиба, кху Маккера арабаха беза вай, уьш арабаьхча бен вайна юкъахьа, кхин цхьа барт хир бац вайн олий, цара кехат даздо. Массо а эланаш вовшах а кхетий, цара кехат даздо. Цу кехат тӀехь даздина долу, цу кехат тӀехь ду: «Ӏала алла юнакихьухум». Цара царна захало дийр дац вай цу Бану ХӀашимица, Бану МуттӀалибица. «Ва ла юбайиӀунахум». Царна юхкар яц вай цхьа хӀума. «Ва ла ядӀу сабабан мин асбабир-ризкъи ясилу илайхим». Я цхьанне кепара вай уьш арабаьхчул тӀаьхьа, Маккера уьш арабаьхчул тӀаьхьа, царна ризкъ дӀакхача агӀо бийр бац вай цхьанне кепара, ма-хуьллу ризкъ дӀа ца кхачо агӀо бийр бу вай. «Ва ла якъбалу минхум сулхьан». Цара царна барт бийр бац вай. «Ва ла таъхузухум бихим раъфа». Я цаьрца къинхетам бийр бац вай олий, массеран а барт хуьлий, и кехат язъяь а йой, цара КаӀбат чу дӀадоху и кехат. Цара шайна иштта цхьа коьрта долу хӀума, цхьа важно долу хӀума цу КаӀбат чу дӀатухуш хилла цара. Цара барт бой, и кехат дӀатуху. И дӀатоьхначул тӀаьхьа массеран барт хуьлу, и Бану ХӀашим, Бану МуттӀалиба цигара арабаха волу, цу Маккера арабаха волу. Цу мушрик нахах, цу Бану ХӀашим, Бану МуттӀалиб керста нах хилла шуна дукхахберш. Уьш массо а шайн доьзалш а оьций, цу Маккера арабоху, цхьа ущелье чу бойту уьш. Шайн доьзал, шайн долу даьхни хьа а оьций, цу Маккера арабоху уьш. Бойкот ду цара царна хӀоттийнарг. Царна хӀума юхкуш яц, цаьргара хӀума оьцуш яц, цара царна цхьанне кепара отношени хир йолуш яц аьлла, арабаьхна цара уьш. Шайн доьзал, шайн даьхни хьа а эцна, хӀара уьш, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тайпана берш арабовлу, арабевллачул тӀаьхьа, и цара бина болу барт кхаа шарахь гергга барт хуьлу хьуна церан. Го бой, цаьрга я хӀума чу а ца кхачийча, я цара уьш ара а ца бовлийча, кхаа шарахь латта боху цара уьш. Инзаре бала хьийгара хьуна боху Делан Элчано, цуьнан тайпана болу наха, инзаре бала хьийгара хьуна. Цара тӀаьххьара кхин дан хӀума доцуш, цу диттан нистогаш долуш, цу гӀадамаш долуш, иццу кепара чӀогӀа гӀаддайнера хьуна боху бусалба цу Бану ХӀашими, Бану МуттӀалиби. Амма шайн керста болушехь, шаьш шайн хӀокхалчийн Ӏибадат деш болушехь, цара Мухьаммад дӀа ца валархьама, иштта цу Ӏарбошийн хӀума хилла, шайн сагана тӀехӀуттуш, и нийса валахь вацахь, цу тӀехӀуттуш хӀума хилла церан. Цхьанне кепара шаьш дӀалур ма вац хьуна аьлла, ша верг цхьа Абу ЛахӀаб виссалца, цу Бану ХӀашимах, Бану МуттӀалибах мел верг цу ущелье чу хьавеара. Цул тӀаьхьа кхо шо герга дӀаделира, царна юкъахь баккхийнарш бара, царна юкъахь бераш дара, уьш царна уже хала делира боху. Бала, сов бала белира царна юкъара. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала и бала дӀайийцинера боху АллахӀа. Кхо шо герга дӀаделира хьуна уьш цу баланехь болуш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен девешин Абу ТӀалибе кхаъ баьккхира боху: «Я Аба ТӀалиб, АллахӀ Дала цара даздина долу кехатан нӀаьнга тесна хьуна тӀе, цара дуьххьара даздина долу «باسمك اللهم» доцург шаддиг цо нӀаьнеш дӀадина дӀадаьккхина ду хьуна элира боху. Цу буьйсанехь Бану Къусай бохуш, цу Къурайшийн юкъара цхьа тайпа ду. Цу тайпана эли вовшах а кхетта барт бахийтара боху. Цара элира: «Вай яа хӀума юуш ду вай. Вай гергара нах уьш Къурайша, бес-бесара тайпанаш ду уьш, амма шаберш Къурайши цхьа гергара нах бу уьш, шаберш вовшийн гергара нах бу уьш, амма церан цхьа тайпанаша бекъалуш бу уьш». Цу Къусай тайпана элано элира боху: «Вай яа хӀума юуш долуш, вай гергара нах меца Ӏаш ма бу, вай тӀеюхуш долуш, вай гергара нах бала хьоьгуш ма бу», аьлла вистхилча, цу тайпана болу эланаш вистхилира боху: «Делахь бакъ луьй хьо. Вай барт бина, вай бина хилла болу барт бохо беза вай», аьлла, церан барт хилира боху. И вийца цу Къусай эланаш бара хьуна боху: Хишам бин Ӏамр вара, Зухайр бин Умайя вара, МутӀим бин Ӏадий вара, Абу Бухтари вара боху. И эланаша вовшах а кхетта, шолгӀачу дийнахьа церан собрани хилира цу эланашна. Цу собрани охьаховшара боху. Цхьанхьа цхьаъ охьахиъна вистхилира боху. Делахь вай беш, вай бина болу барт, и Бану ХӀашим, Бану МутӀалиб деш дерг доккха зулам ду-кх вай. Вай и дохо дезара-кх аьлла вистхилира боху. Цхьаъ цунна дуьхьал вистхуьлушехь, катоьхна шолгӀа агӀор верг, хӀара шу же барт бина бахана ма бу цу собрани. ШолгӀаниг хьалагӀаьттира боху. Делахь ма бакъ луьй хьо аьлла. И шолгӀаниг хьала ма гӀаьттинехь, де йистера кхин цхьаъ хьалагӀаьттира боху. Делахь аша дуьйцург чӀогӀа бакъ ду-кх аьлла. Иштта цхьацца агӀор кхин а хьала ма гӀаьттинехь, тӀаккха Делахь хӀара шуна ша верг реза ма ву аьлла, катоьхна ша верг а реза хилира боху. Абу ЖахӀлас элира боху: «Валлахи, хӀара болх буьйсанна бина барт бу шуна», элира боху цара бинарг. Абу ЖахӀлина хиъна хилла цара бина барт хилла. Цул тӀаьхьа Абу ТӀалиб, Аллах, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баьккхина кхаъ ма бу шен девешин Абу ТӀалибе. Иза Аллах Дала тӀе нӀаьнга тесна, иша и кехат хӀаллакдина хьуна. Иштта церан доьшуш, и къовсам а болуш, Абу ТӀалиб тӀекхочу царна. Цу Абу ТӀалибо олу: «ХӀей нах, хӀей, шена шен вешин кӀант кхаъ ма баьккхина, Аллах Дала царна цу кехатан тӀе нӀаьна а тесна, „باسمك اللهم“ доцург шадерг дӀадиъна». Шен де, шен вешин кӀант цкъа а бакъ доцург аьлла ма дац, ша цунах теша ма вайлара боху. Боьдуш хӀокхахь къовсам болуш, катоьхна лахьбелла бахара боху уьш КаӀбат чу. КаӀбат чу ма баханехь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ала ма аллара, «باسمك اللهم» доцург шадерг дӀадиъна дӀадаьллара хьуна боху. ТӀаккха элира боху, гой шуна, элира боху цу Абу Бухтарис. Аллах Дала йина гойтуш йолу шен Ӏаламат, шен аят ду шуна хӀара гойтуш дерг. Вай деш дерг доккха зулам ду шуна аьлла, и барт бохийра боху цара, и мушрик нах юха хьабаьхкира боху шайн Маккара. И Бану ХӀашим, Бану МутӀалиб. Юхабалийра боху цара. Иштта Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу ушера чохь, и бала хьоьгуш волчу заман чохь бусалба нахах иза хьийзо баьхкира боху. ХӀокхахь Бану ХӀашим, Бану МутӀалиб бу чубоьхкина, вукхара шайн гергара нах, бусалба нах бу хьийзош. Делан Элчанна дан хӀума дацара царна, царна дан гӀо дацара Делан Элчанна. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна пурба делира боху, цу Маккера бусалба нахана Маккера Эфиопе хӀижрат дан пурба делира боху. Ислам динехь уггар дуьххьара дина долу хӀижрат Маккера Эфиопе ду боху. Делан Элчано элира боху шен сахьабашка: «Шу цхьанний гулделла, цу Эфиопе дӀадахча, цигахь шайн динан паргӀато хир яра шуна, шун динан маьршо хир яра шуна, шун маьршо хир яра шуна, цига дӀадахча», аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, пурба делира боху шен сахьабашка. Царна коьрта хӀоттийна ЖаӀфар бин Аби ТӀалиб, Абу ТӀалиб кӀант ЖаӀфар волуш, уьш 40 сов сахьаби араваьлла хӀижрат дира боху цара. Иза дуьххьара хӀижрат ду, Макка, ислам динехь дина долу дуьххьара хӀижрат ду. Цул тӀаьхьа уьш ара а бевлла, сахьабаш дӀа ма баханехь, мушрик нахана дӀакхийтара боху и болх. И болх дӀакхийтара царна, и дӀа ма кхеттинехь, цара шайн юкъара цхьа коьрта нах бахийтара боху цу Эфиопе нах хьабало. И дӀабахана болу бусалба нах хьабало, цхьа шиъ вахийтара боху. Цаьршинна цӀе яра хьуна Ӏамр бин Ӏас вара цхьаъ, важа Ӏабдулла бин Убай вара боху. Уьш шиъ вахийтара боху цара. Уьш шиъ массо кепара совгӀаташ а делла, цу Эфиопе паччахьна совгӀаташ а кечйина, и нах юха хьабалорхьама вахийтича, и цхьа Наджаши волчу, и Наджаши цу Эфиопехь волу паччахьан титул ю. ХӀинца вай президент санна, цу хенахь хилла волу паччахь Наджаши аьлла церан титул ю. И Наджаши волча а вахийти вист болу уьш. И Ӏумар бин Ӏаси, и Ӏабдулла бин Убайи шайн нах бара хӀокху хьо волчу баьхкина, хьан махкахь тхан нах бара, и нах шайн динах юхабевлла бу уьш, шуна цхьа зен дан баьхкина бу и нах, шайна хьалахьа олий, дехар до цара. ТӀаккха цу Наджашис олу, ша цаьрга ладугӀу ца, шуьга цхьаьннаг цхьа да лур ма вац, аша мел даккха совгӀат шена дарх, ша шу Ӏехалур ма вац олий, иша хьабахар ду бусалба нах ша волчу. Иша хьа ма балийнехь Наджашис олу, иштта шу кхеран динах юха а девлла, шу цхьа зен дан даьхкина ду ма боху шена аьлча, царна юкъара Джаъфар бин Аби ТӀалибис олу. Цу Джаъфар бин Аби ТӀалибас олу, валлахӀи, ша деана долу дин хӀокхара дуьйцуш санна ма дац аьлла. ТӀаккха цу Наджашис олу, хӀун ду шу веана шу элча, хӀун дин ду шу аьлла дийцахь шена аьлча, и Наджаши эрмалойн дин тӀехь хилла, христианство тӀехь хилла. Цу Наджашичо шу дин дийцийша аьлча, цу Джаъфар бин Аби ТӀалибис олу, أيها الملك, олу, كنا قوما أهل الجاهلية. ХӀей паччахь, тхо дара хьуна жахӀил заманахь, цхьа жахӀил нах дара хьуна тхо, хӀума ца хууш долу нах дара хьуна тхо. نعبد الأصنام, тхо хӀуппалгашна Ӏибадат деш дара хьуна. ونأكل الميتة, тхо йийна елла хӀума юуш дара хьуна, къе хӀума юуш дара хьуна. ونأتي الفواحش, боьха боьлхуш деш дара хьуна тхо. ونقطع الأرحام, гергарлонаш хедош дара хьуна тхо. ونسيء الجوار ويأكل القوي منا الضعيف. Ончо гӀийланиг бууш дара хьуна тхо. فكنا على ذلك, иштта цу белхаш тӀехь дара хьуна тхо, хӀей паччахь, حتى بعث الله إلينا رسولا. АллахӀа тхуна элча ваийтина цу белхаш тӀехь дара хьуна тхо. منا, тхойх волуш и элча, نعرف نسبه, цуьнан родословие йойуш долуш тхо, وصدقه, цуьнан бакълер тхо дойуш долуш, وأمانته, и тешаме хилар тхо дойуш долуш, وعفافه, цуьнан дикалла дойуш долуш дара хьуна тхо. فدعانا إلى الله لنوحده, цо тхо кхайкхара хьуна АллахӀе, и цхьаъ ве аьлла, АллахӀе кхайкхара хьуна тхо. ونخلع ما كنا نعبد نحن وآباؤنا من دونه من الحجارة. И хӀуппалгаш дӀатаса аьлла, тхоьга амар дира хьуна цо, тхо, тхан дайша Ӏибадат деш хилла йолу. وأمرنا بالصدق, тхоьга бакъле аьлла амар дира хьуна цо. وأداء الأمانة, тешаме хила аьлла амар дира хьуна тхан элчано тхоьга. وصلة الرحم, гергарло хотту аьлла амар дира хьуна тхоьга. ونهانا عن الفواحش, бохамаш бар ца магира хьуна тхуна, юхатоьхара хьуна тхо цо. فصدقناه, тӀаккха оха и цунах тхо тийшара хьуна, وآمنا به, оха ийман диллара хьуна цо. واتبعناه على ما جاء به من الله, АллахӀера цо деанчунна тхо тийшара хьуна, оха тӀелецара хьуна. فدعا علينا قومنا فعذبونا, цул тӀаьхьа тхуна, тхан къам тхуна дуьхьал делара хьуна, тхуна Ӏазап дира хьуна, оха и дар бахьана долуш. وفتنوا عن ديننا, тхо динах юхадахийтара хьуна уьш, ليردونا إلى عبادة الأوثان, тхо хӀуппалгаш Ӏибадат дайтархьама. فلما قهرونا, тхуна и Ӏазап сов ма даьллинехь баккхара, وظلمونا, тхуна зулам ма динехь, وضيقوا علينا, тхуна халоне, гаттоне ма доьхкинехь, خرجنا إلى بلادك, хьан махка даьхкара хьуна тхо, хӀай паччахь, واخترناك على من سواك. Кхиболу паччахьаш Ӏадда а битина, кхиболу махкаш Ӏадда а битина, именно хьан махка даьхкара хьуна тхо, элира боху цара. Цул тӀаьхьа цу Наджашичо элира боху: «ВаллахӀи, аша дуьйцуш дерг Ӏийса-пайхамарс, Ӏийсас деана хилларг цхьана кӀармаг чуьра, цхьана гаьри чуьра хьадогӀуш ма дуй, цаьршиннах цхьа а башхалла йолуш хӀума ма дац. ВаллахӀи, ша мел хӀокху дуьненан мах дӀабаларх, ша шуьга лур ма дац царна, шайна ма ло даха шу», аьлла, цу Наджашичо паргӀат битар боху, мукъа битар боху бусалба нах. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу ушеле, цу ШиӀб бин Аби ТӀалибе ара ма ваьллинехь, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара цу Ӏарбойх а боцуш, кхин нах баьхкара хьуна боху, дуьххьара баьхкина нах бара уьш, дин тӀелацархьама, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза а хезна, цу Делан Элчан дин дуьхьа веана аьлча, хаза а хезна, баьхкина нах бара хьуна цунна боху, Эфиопин нах баьхкара хьуна цунна, эрмалойн дин тӀехь бара уьш, 30 сов вара боху уьш. Уьш шайн къоман юкъахь, шайн эрмалойн дин дика дойзуш бара уьш, тӀаьхьара вогӀуш волу пайхамар делахь, кхин делахь, цу эрмалойн дин дика дойзуш берш бара боху уьш, цу Эфиопе баьхкинарш. И Эфиопехь болу бусалба нах гергина, цигахь иштта элча ву аьлла, уьш ара а бовла баьхкинера хьуна боху цига, цу Маккате. Дуьххьара баьхкина болу Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дин тӀелаца баьхкинарш уьш бара хьуна боху, Наджаши, цига Эфиопера. Уьш бахка ма баьхкинехь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш долу къамеле ладуьйгӀира цара, ла ма доьгӀнехь, цхьанна кепара ойла а ца еш, цхьана секунда ойла а ца еш, цара массара дин тӀелецира боху. ТӀаккха Абу ДжахӀална хиъна хилла, и хаа ма хиънехь, Абу ДжахӀала элира боху: «ВаллахӀи, шул Ӏовдал нах гина ма дац шен шен дахарехь. Шу къамелаш цунах дерг хӀун ду хьажа дахкийтина дара шу, шу массо шайн динах юха а девлла, дӀабоьдуш ду шу». Шу уггар дика хууш дерш дара шайн юкъахь дин, шайн дин Ӏадда а дийцал шайн дика хууш доллушехь, шайн дин Ӏадда а дийцина, кхечу дин тӀехь хӀоттий шу аьлча, и нах элира боху, жахӀил нах царна къийса ца ло тхо аьлла. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала церан хьокъехь аят доссийра хьуна боху: «الذين آتيناهم الكتاب», АллахӀ Дала хьалха жайна доссийна берш бу элира боху, «من قبله هم به يؤمنون». Цул хьалха, Къуръанал хьалха АллахӀ Дала жайна доссийна болу нах, «هم به يؤمنون», хӀокху доссийна долу Къуръанах уьш ийман дуьллуш бу хьуна аьлла, церан хьокъехь аят доссийра боху. И дӀадирзинчул тӀаьхьа Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цу цхьана Ӏазапе уьш ара а бовла, жимма паргӀат болчул тӀаьхьа, АллахӀ кхин цхьа испытание тӀетесар хӀума боху Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀун испытание яра те аьлча, цунна иццал и ларвеш волу, и защищать веш волу цуьнан деваша Абу ТӀалиб дӀакхелхар. Иццал цунна гӀо деш хилла и Абу ТӀалиб дӀакхелхар. Цул тӀаьхьа цхьа опора яра цунна и Абу ТӀалиб, шолгӀа опора цуьнан хӀусамнана Хадижат яра хьуна. Цу тӀе цхьа бутт хан ца елира хьуна, цуьнан Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнана Хадижат дӀаелира хьуна. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и баланах совбаьлча, Ӏамул хьузни, печаль ша ду хӀара, сингаттам ша ду хӀара аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀе а тиллинера хьуна боху цу шаре. АллахӀ Дала хӀинца Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀвалале дуьххьара дин кхайкхо дӀаволавеллачу хенахь Абу ТӀалиб защищать вора иза, и цунна Ӏазап ца дайтара, цунна ларвеш вара и массо а кепара, и Абу ТӀалиб, и Делан Элча цигахь чӀагӀвалале Абу ТӀалиб дӀавелира. Амма АллахӀ Дала деш долу муьлхха а хӀума цхьа хьикмат долуш ду. Нагахь санна Абу ТӀалиб дийна висина хиллехьара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен государство яллалц и дийна висина хиллехьара, цул тӀаьхьа бохуш болу керстанаха эр дара, Абу ТӀалибс лелош вара, Абу ТӀалибс дина гӀуллакх дара хӀара аьлла, эр дара хьуна боху. Амма АллахӀ Дала шен хьикматца и Делан Элча цигахь чӀагӀвалале, и болх церан чӀагӀбалале Абу ТӀалиб дӀаийцира хьуна боху. Хаийтархьама Абу ТӀалибс ларвеш вацара иза, нахана кхиболчарна хаийтархьама Абу ТӀалибс ларвеш вацара и Делан Элча. АллахӀ ларвеш вара и хаийта. И Абу ТӀалиб дӀаваьллачул тӀаьхьа, и Ӏазап совделира хьуна Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьалха ца ваьхьаш волчул тӀаьхьа Ӏазап дан хӀоьттира хьуна Делан Элчанна. Цомгуш волу саг хьан дӀа а хӀуттий, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тур хьала а доккхий, хьийзавора хьуна. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазе охьатаьӀначу цунна тӀе чара гӀум юккъуш, иза езара хьуна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана дийнахь и Делан Элча, и шен тӀехь и гӀум а йолуш, чувеача, цунна юьхьӀаьржа цхьа йоӀ яра боху цунна, тӀера корта саннош, елха охьаера боху. И шен да, и цара, царна Ӏазап деш, иза юьйш шен гама гинехь, йилхира хьуна боху. Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تبكي يا بني», хӀей сан йоӀ, елха ма елхахь, «فإن الله مانعها باك». Баккъала АллахӀ Дала хьан да ларвар волуш ву хьуна, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Дала ша цхьа испытание тосуш ма яц хьуна боху, цхьа испытание, цхьа зер луш ма дац хьуна, илла цуьнца цу собар де. АллахӀ Дала цхьа бала тӀетосу вай, цу баланца вайга собар ло хьуна. И собар хьо цу баланах чекхвалийтархьама. Вайна гуш ма ду Палестинехь долу хьал, АллахӀ Дала тӀетесна хаза несан бала бу царна. Амма АллахӀ царна йозахьа цара йойуш яц. Уьш мел собаре гуш ма бу, гуш ма ду вайна. АллахӀ Дала цундела Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, собар делла ша иза ера тера. Вай дӀадаханчу хутбатехь ма эллара, АллахӀ Дала цхьа лай везавелча, и цунна бала тӀетосуш ма бу. И везарехь, и собаре муха хуьлу те, муха собаре хуьлу те хьажархьама. И собаре хиллачул тӀаьхьа цунна дарж хьаладаккхархьама АллахӀ Дала тӀетосуш испытание ма ю. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала шен элчанна зерах терра и дог хьостуш цунна делла долу совгӀатах цхьа совгӀат дара хьуна Исра вал МиӀраж. Дуьххьара Делан элча Маккатера Масджидул-Акъса Палестине дӀавигарца, цу Масджидул-Акъсахьа АллахӀ Дала ворхӀалгӀа стигала хьалаваккхарца АллахӀ Дала делла совгӀат дара цунна. ИншааллахӀ, тӀедогӀур долу хутбатехь цу Исра вал МиӀражах лаьцна дийца хьовсур ду-кх вай. وأقول قولي هذا. اللهم